Итекин боллун эге радионан онна телевидениянан тенге тақсар тетим чаан истегет онна көрігіт. Бүгін 6-12 күні Бенеденник студияға режиссердар Мария Новгородова онна Михаил Эверстов микрофонға дуар турды хүлелебет. Бүгін бейін студия бұтығары Саға Республикатын тұқа айстуатын министерін бастакы сол бұячы Татьяна Осипова өлдеттір. Итекин боллун Татьяна Матвеевна. Бейге ағас әпергілі левет, телепеннер бет 32-00-16, 32-11-16. Ватсапынан ме ұйтылары ұлавыд, ватсапыт нөмері ағыс 906-14, төсі сүйірбағыз, ағуын ағыз, 10 ағыз. Тесіре барын тұқары, саха кейте, ұнағы сүйіні етерін тұқары, саха муға бар ден эти орунах диганывын бегаха 6-11 күнігер дойды дүнені тұйық аға истуатын үлігеттерін оның оран тағыр ачыларын күне белетенде. Бұ сыл солталақ сыпараларғар тоқта-тоққы. Бұ күне еге туоқ сетихилақ көрістігіт. Оны бұ тұйық аға истуатыгар тұқа истуатын тәрелтелергер туоқ уларий, туоқ сетихи бары. Өсі түгіл үтіу күнінен Эдуард, радионы істәтчілер. Эти әппікі күрдік бәға иделәқ бірағынник болан асты. Оның түгінінен тұханан тұйқа хайстуатын министерствәтін атыттан. Бігі түгірік сыл бір өрібілі хуақ үләлір тұтақ үләхет жомбутын тұйқа хайстуатын салатыгар, астыр үләлір салаға үләлір үләхеттер бітін иделәқ бірағынниктарынан әғірдәлі бет. Оны те әппікі күрдік бігі тыбыт кайстыватын салатын үлеттере бир дөкүн өрөбөккө үлелилер. Онтойбут бу пандемия кемигер эмие олустен өтүн көстөн турар. Бир даганы күн өрөбөккө биги кайстывалар бит, астыр өлүр терилтелер бит, продукцияларын тахара турдулар, сүйүлөрүн сылгыларын көрө турдулар. Оннаттон хамай биги сайынгы күн кыхына хатар диен этебит ол курдук. Сайын устата токтобокко бу кыстыкка кирер отторун мастарын бартын белемненнилер. Билден туран бу сайын олус Куран жыл болла, улухан илинеңер тыха айстыпатын улустарыгар. Ол ихин оттоғынға эми кәкке күчім айдар бар болулар. Беги тирердилибет бламытын тоғуын алта бұрыған толырын олар бұд күн бүгін. Ол бәтер 200-500-400 тыхынча тонна оттонна. Бу бары кайстывалары хабан туран чаханы эми кирер, бағыны кайстывы оны тирәхіннәктер. Онтон кендеки сылларга силес угуты бейхамия сылдата элби турар. О курдук күн бүгүн оперативный данныйынан сүрбе 4 тыхынча тонна силес угулунна. Онна 12 тыхынча 700 тонна синаж белемненне. Аны туран хамы сүрін көрдірюбіт өттен сүйіхіпіт сылғыпіт ақсаны қайтағы егер боллаққа, беге ұнақ сүйіхіпіт береген 204-ден тұхыншаттан тақсы болан тұрар. Бұл рыңғы қолыбыра көрдірюіні күтті тәңіне атақпетіне бұйыл түріқпіт арғы ордық. Оның опсай ұнақ сүйіхі ақсаны аспыт сылға тәңіне атаққа бір бірген көрдігінен әлбәті. Сылғыбыт боллағына ме 200-тен таққа тұхынша төбеден білген бәлеті бет. Бұл рыңғы көрдіріттен арыйдағаны ча нұл ғылай бір-бірігінінен қыра. Оны та сылғы айылқы қоты боларын бары білен олар бұд. Ол ең бұйыл боллағына сас төріқпіт арый мөлтіға ті. Бұл рыңғыға да тәңіне таққа төріқпіт арый мөлтіға. Ол ең сылғыға төбебіт ақсаны ұлғандық ұлап бақытты бір кем тұрар ден бәлеті біт. Таба иететін қағайсты батығар үшігі көрдірілі әқпіт. Күн бүгін сүз сәтті 10 тұхыншаттан тақса таба республикаға иетілі тұрар. Тон чолан әтер болы қате ұлған ұлыстар батығар анабыр ұлығығар, алыра қалымаға, өліңі, ұз жаңыға, томпал ұғығар, әбен бұтантайға табаны үгес күрдік оңыстон иетер ұлыстарға көрдірібіт құхағына хуақ. Оның тәті таба иететігер республикаға бұл кәнікі ғылдарға түн үп қатшы да көрілілер, көмі көрілілер, оның әте көмі біт көжістіктен бәлеті біт. От құмыр өтемірен қыстықы керіп етінестек үлетті сағаланына сөйі иетігер сүрін сұрық білден тұры қыстығы тәңге тұраған. Білгі жылы қайдақ бәлемнәк көрсеғі түй. Бұ аспыт айын ұстық оғыз болла, білдерін күддік. Құранын ұнна бұ ойыр бағара тұран
Салах, бы мы их били или ходили. А то теперь тем курдук от того, мы тут того на алтабрихан толар дубут тен это вид. Ону таханан Куран сайн болар от тонер деттен биллен барабитлства тахымгар илдар хан сорудаганан туспа яхта кубита. О курдук республика Урдунен резервной ото от тохунга сюрбет 1 миллион солковай упхачу корилли бите. Онан күн бүгүн биһигити үксе билүү беле холустарга оны кебейлугугар резервной хетте тыгынча 200 тонна от тонулла. Олганаматты көрегот билеген кыстыкка кирди биттейбит, икки хонугунан бокуроп болар, онан кыхынгы күннер сағаланалылар, олганан баран кыстык карбыт түспекка хыдар. Онан идеяға тұттылы оқтақ сүйебіт білеген тәбістенге мия асқа керелігер тиер. Онан ете ағымбыт қолыбыра оппыт, еме хорық ұлыстарға тиімен сөптен. Оны құттал бар. Аны тұран илінеңерге бұйыл сайын ұлыс Куран болан сир олық сиге оқ, онан кенчәрі олық үйіммеді. Онан сылғы қағытығар еме құттал бар демет бейе сабағалы олыра бұд. Онан күн бүгін ұлыстағы тұғы айстыватын управленияларын күтті, бағалықтары күтті, кормовой баланс бұдын еме қос ағыны үлелі олыра бұд. Аны тұран бұ күхін келен ата араз беречинелерінен ең ардас ойыр бағара ден еме специалистер әппеттер. Беге тоғыз ұлыған тұғы айстыватын ұлыстарығар хүрбе тоғыз нехелекке 2 тұғынча 302 тонна оппыт ұмайды. Бұл батча кыстыққы керері тұран. Сұрық қағайсты балар, хорог ұлыстар ете амманы қолыбыра ұлан көрер болы қағайтты 100 таққа тонна. Таатты ұлығығар 500 таққа тонна. Оны арас үрдік тағымға әмейе мұнияқтар болылар. Бұхарыны беге ұлынан олыра бұд. О күрдік бұл аспыт неделі бәдін сәтігер беге оперативный штапық мұнияқтан, ұлыстарттан тоқ бар акталары, документлары кейден береген көмі қарчы ұйтар бұд тұғынан бұра бұд ұлтысты ба ұяғын оңыр ұйтжа бұд. Оны беге бұға қолан өттін бар қатшы бұдынан қолыбыра көрен ақтақ бұдына ете тілдер 2 тұғынча 302 тоннаға. Төрттүү тыгынча холубара бу жон ота тыылыхалларыгар көмө оолуктен бир тонна тыгар төрт тыгынча онтон жетеи тагы үлете этеме туспа вопрос болар үксүтө бихеха республикага сол турдагана кыхыңгы солунан от тиите болар онотон келер холубара сылга бюджетке мие үп катчы көрүктеакбит только неме критерийдер дакбит холубара чугас тагы оңхулдар болгон онотон олуктоо бээни салайыны органдары бээлери бахараллар онтон ырак бу илинеңер улустарга 6-10 километрден ырак этер ширттен тахар болуктарын онно же республика көмөлөхөр Беге ағас эфирге үлелейбет, телепендер бет 32-00-616, 32-11-616, ватсабынан үйтігітін-үйтің ватсабын нөмері ағыс 964, 204 бағыс, ағуын ағыс, уан ағыс беге істәтшевет. Эриер, алу, болғой обыт. Алу. Алу, істәвет. Алу, өте күнінен. Өте күнінен. Нұралыларын. Бу чуравчиттен поноули фиганты туруишчен Россия тюля фирмеры хурнауи сонеры дейбін. Не бу наға самы шепке кімге мутатияны мотивіне таққан бұхара олару хамы хеп. Тоқ бұйыл кеттіктаны уратылақ тиғайысты тұрлықын орила кирелі тұрлылар онны жәмметет бәк. Татьяна Матвеевна, мне кит лахпон. Только манна гита да борустой твитер эту лахтан и бакитан и тем да на хитан петтеветле. То я так и гитан то ресюка он тинки то на вид хотов комментан тюльдан тинки тин кетагаллар он лор сивит. Амара кетагаллар галлар он и гитан кетагаллар гату пьес тинки не берем бран. Үйті тұппаққа дейбі көрдіккерлі. Жанна үйтінті еттірім еға үйті ұнақ кен тұқ сүйенізден. Оны де тұрғытан көрін өйдеуін сені еттір демен күдік. Үйті кері атты әлбәк үйті етінде білер кекеті бұққылалар оны. Тәдәрі өйінен бағар үйінің білетіні әкі күрі етілер өрдіктер етігі. Олыра үйті Унақ тен тоқсын өткет бар, қолбыры стат отчет тоқсын еманына кетінен ұлылар отчеті бар әреймін ақсынеге ұлақ түғағым тенгеребін ұнақ тен ұрыттар еқпін сәтті. Бұл құлын тұтарды мұзыстар кетері әтеуіне
аниктинен этитизе ресюга хибетчи бурен нахпук кытари. Кытарагнак нактен отут пестинчевин уларым хептой. Хепте ховра. Ана эти отут пестинчевин туттан уонис бурена подоконный налог тутулдар хиген бар. Эти отча вон тинча отут тинча весмех. Булар аны анволла хороктор этеллер эти онны уон хоккова туттардынар диян. Ол туттардах не бирин актан 200 кидене, 300 кидене туттардайте подоконный налог тутулуват эти диян. Аны эти же отут бестигинчаны воллаганам алыкка таңаска хапка ойвера туттуваккан хаятарды производственный кене тие туттуакта аккынча оттауынгы күрие одан тудуту бар, иен жанатчуту бар, отчет кумаата түгеректе аккындет, кепсен бар. Аны ол отчет кумааны катчыны үйен инвер түгерелерді, улан баран түгерелерді. Онна сүйе воллаганы кеттіру İtiraz bunlar tettürü yaktırın şef kurduk bunlar. Dinle. Tuvak. Anı vallana sıl tühet ver tözene itikatçı. Otuz bir esteyince. Anı ito uvan hakkı vayda ihi bilin tüyüden bir sakko yukarı diyen kühün çağına yolukça balağını ihan atıttan kıstıkkılı naktırın itenke her bol ver iti uvan hakkı vayda جان تطوری دویه این تن تن بلرگی که دکور بیهکش وقتی که اکا کوه تایتر برای کیوچه هتون کچیت وارد دروغیان کدری ور کدرگر برارگر دنک وو هکوه چوکه جد باد آن اینک ایجولام مت چانه در تطور با پولک ناگوان تینچه بول ای سوت وکو بلانه که هبوی جن آن İçinden albınlağın takı oldu. Kolorumun çağına ki bitti anan bağına ki sayılıkı biten tonlarını yeten baran altı on tırınçen olan üllesten bir yer gördük. Buluktara oldu. Anı 35 tırınçenen biter bulağına tonlar ardak doğrudan ağa toğu yiğit ağa yaktırı. Tehege boras kütü yaraptıran tehege var tere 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 nakçen basos yiğiten baran bedemine ılay yaktırı oldu. Onun şeyi burada dedi ki ortaya kıçı oldu. Dedi biriydim. Hani kim huzur bu? İlder Hamit Asiye Geri Sıfırtağı'da Arek Markov'a Ağaya Fıgün'de kalla. Vazime Sefarap Kümme interviyutu var. Bu yıl Übülahin tek ahası o der 2 milyardından ulatınlara bıt. Onlar bile Jon'un Сэп, да блин, бегай, колга с реклама ворот, толкентен, ка все твитен салгах пыт, бегиндин бирге волу. Итак, истечилер бит, онна көрөчилер бит, эге тетим чахан ага сефирге истегат көрөгот, радионын, онна телевидениянын. Бүгін беге студия бутыгар Саха Республикатын ТХС-туты министерин бастыкы солбиячы Татьяна Матвеевна Осипова кэлэн ғылдетті олорор. Ага сефир бит тілупенлері 32-006-16, 32-11-16, ватсапыт нөмері ағыз 906-14. Төсі сүйірбағыз, ағы онағыз, онағыз деп өніне, бұл тоқтобыл өніне істәтші біт Иван Петрович Пономарев чорапчыттан дәбет әлбәқ үйтіңі бетді, бұл туғынан беге әкепсет әрі олар бұл бұл. Туғы тен құрыйдың әті, Татьяна Матвеевна. Иван Петрович, олыс іс қоғаннағы әті бапростары берді, күрдік таңаны бұл әйілгеттен механизм ұларығы ден беге арас тағымға орионнар да тағымнарғар, нәхелектер тағымнарғар, мұннақы ұйтан, ұрытығыны ұйтан олары бұд, ол ғынан барады көрергі көрді бапрос олыс әлбәк. Чағыны кетек қағайстываларға әйіл сокон барылынан бір ұйынар ұнаққа 35 тұғынчы сол көбай субсидия төлінерден механизмы ұлары тарылыр бұд.
Ол әбетер болуына кені қағайстығыны кенігеға, қаз бедден хелекке оны қағайстығыны кеніге бар. Ол кенігеға бұ кетек қағайстығы тігер қолыбыра олықтоқ, түхі сөйхілеға оны кені ғруппатынан барды кейрен тұрар. Батша нерейдіғ, батша тұғастағ, батша тенгелеғ, батша бұрауыскулағ, батша ғынырынақтағ тенсіп. Оның бейге қолыбыра тоқсынны ұйманныйғы күнігер, бұ қайыстыны кенігеға түхі түбінен ұнақ кейірбетінен 35 түгіншіні білген ағын ұлыра бұд. Ол күнан баран, соқуын барлығар келдерін тұра бұд. Ете Иван Петрович ұрыпны хөпкі етті, қолыбыра мен арай тұғағым тұққа олыңыға түрір, әбетер қолын тұтарыға ден. Оны қайыстыны кенеге әме бәті тұспа бередік тәқ. От ұйын маңдайғы күнін тұрғынан, ол әбетер бұл саас түрі әбет қолыбыра ұнағы аған тұран, етінде әме чолқайдағын барыр. Оның бігі бередік бітігер көрен олар обыт, қолыбыра тоқсынны ғи маңнығы күнінен ағам беребіттен. Ол ғынан баран, бейгі сиверкалығаммыт, негелектері күтті, оны тұй қайсытының управленетін күтті, от ұйын маңнығы күнігер бар ұнаққа, ол кені төпетігер 35 түгіншіні ағам беребіттен. От ұйын маңнығы күнігер, оны чолқайданар. Қолыбыра, аны Иван Петрович айтты, бұ қатшыны отчығына қаған ұлабыты еден. Орысқоппын тахарам баранду, әбетер орысқоппын оңыруым иннене дуден. Оны тұ бары білебіт, бейі тұй қайсытыватыя мие сыллата біртен доходу бербет, онын доход суық кемігер қолыбыра саас, бейі онды көрін бұланнан олар бұд. Сааскі кемге, бұ жомуд сергебет оттауынға, оны офсайынан ұтта сайынға үлі ақамнасқа білемден әлдерігер, бұ қатшыны ұлан олар ұқтақтар ден. Қолыбыра сол барыны көрішейдерін тағалылар, сапчастарын ұлын алылар, кемері әбейі от атылығар, кемері комбикорым атылығар. Оның қолыбыра бұ орысқот таққа илігіне бейі бұ субсидияны әме беребіт. Ене бірәдек қолыбыра екі рүттәк болуға. Кемері орысқотының орын барын алар, кемері орысқотының орбақ қолырыны мейлген түсіптен. Өчені құрық жаны бұ әйіл хас ұлалылар, онта құрықтар бұ хайын отыйын маңның күнігер Қолыбыра ұнақтары түрәбіп болдағына, кенеде жанлы чөпчіліңін барандар, ол кәніттен емел ұйықтарын түсі. Аны тұран, бұ үйбі қатшыны еті көрергі күрдің социалыны қаралықта қолыбыра программатынан бол баққа, именна тұғы қағайыстыватын сайдығытын программатынан көребіт. Олы бәтер, бұ үйбі қатшывы цим бір производствоға тұғыланар. Аны тұран, білген бар федеральны хоконлары көрдің бүдіне, беге кетек қағайыстыва, цим бір оңырын тахаратшыға метенгенер. Ол ғынан баран федеральный соқуынынан кетек қағайыстыва ұлар доходы, оның кені бәйтен ғоран тахарбы продукциятын атылыр болуына ол налогтанмад, подоходный налог төленмәд. Оның ете 35 түгіншіні қолыбыра бір ұнаққа ағылан ұлан баран, кені бұ қатшытын ете әппетім көдді көрюші атылығарығар, от атылығарығар, от тейттерерігер. Кені қолыбыра сүйетін ұлатарығар ұлы да тұйластын, онына сапчас да тұйластын, техника да тұйластын. Қотының үрмен үрігер? Қотының үрмен үрігер еме көрілілер. Онына ол онына қолыбыра кені тұстақ үті қайыстын управлене тұйгар ондық отчетін күмағынан түхәддіғіне, кені қа падақотының ұлық төлем мөт. Онтың үті хокон әтерінен қолыбыра онтың сұйға тұтты бұп болдағына ден, кені чоғына падақотының ұлық төлер ден. Оның бұны әте үп қатшы дөқтәқпіл беге субсидия тұй қағайыстығатын программатынан барарынан себәстен, кені тұй қағайыстығатын производствоға тұттылуық тақтен, етіндік ірдебілілі. Сөп оны әте әппетім күрдік, қолыбыра әрді де берек бүтін сөп, онтан хаяпқа бұғытынан кемері қойуд келен қолыбыра саяпқала атағыны кені сылыстаталығын сөп. Сөп, әте күрдік оны бұ күпіқан Отын аны тұран енде ме тұқтарда қолыбыра сыл-сыл еме арас-арас болар болар. Бұл сыл қолыбыра бұлырын ұнағым төрір, бұл бұл қайын төребеді. Ол күнан барам бігеге кенене хем бір ұнақтен білі ғруппаға келдері әджір болар. Қайсыны кенеге кене ғұрулы әджір. Оның бұл ұнақ хем бір аған тұрар, етілден тұрар, орысқұты тұхарар, оның Білеген әте расшуат бұғытынан көрен олары бұд, Опсай Республикаға кетек қағайыстываларға 35 түгінші бұл ұнаққа ден расшуаттан олары бұдсы. Онтан болдағына әте үйіппіт соғыт өпкатығар бұйыл ағуғын түгінші бұлан бұд. Әхейл болдағына чағанайдар бұд әте баралылар, оның үйіппіт соғыт өпкатын қатшытын беге білеген әме ағынан олары бұдынан бейін сетті түгінші тонна ағын олары бұд. Әтінде Иван Петрович сразу үйтіген түсіп, тоғы отчығына ұлатындар дүгіттен. Әтінде біріңі қолыбыра үлілі олар кетек қағайыстығылағы жон,
кимере ипу болары, эбетер бу урбанип болар, сөп регистрацияланар, кимере КФХ болары гынар. Быйыл эдник холубра КФХ болан регистрацияланы мүттереме балылар. Отчоуна бу жон быйыл кетектер, кетек кайсты болар, эхил боллағаны кендер тереңіне курдук, хоготопка, үйт хоготопкатын качытын ылалылар. Ол эбетер ыланарына калбат. Отчоуна эхилгеттен тереңіне ары кайсты болар, тан үйт... Ох, ондуктен болбатах. Тереңіне ары кайсты болартан дейін болбатах. Тереңіне кайсты болар, оттан чөпчу үйттерін туттараллар, қандады гымматтар. Онтан холобра кетек білі кайсты болар, кенелер бәлерін аяқтарыгар бұ продукцияларын сейлілер, онтан ордуғын кенелер туттарар бараптақтар. Кенелері кім дағаны онды хачықта бат. Ете әтелдер холобра 10 соққовайтан қырата хуққа, соғытопқалы үрттерілді, кенелерден үйті тұтақтақ. Тутухта, онтон кас хоккейга тутар булар эчен. Ото теттим ди он хоккейга, он хоккейтан карата хо. Тоо ди терген кине отут бес тигинчатын, инаган төбөтүгөр илар. Илар. Ага, биехис тачвит кеттер, алу. А, дарава. Дарава. Ага. Ити ба бетөс бетти шой эдэхэ проведэ. Надала. Так вот так бу атубраниядан көкпар республика техасыта сөрнахтар эгэлдэ. Мен ба проом анык тачаным эсэ. Тухтен. Бу холобра беге бу чахнай жаннар билеген забой болукта. Сатта электа. Эмне эттен атула нэнде качсаң сукта. Оны валла да бу беге бет станция бу холобра этер. Эхе бу орыйонга тухтен. Бойня хо. Ана категорически бу болдан турар атыры. Вот. Ол темега да билеген бу жаннар кайта болалар. Эккин бен ары жакта акын дилер. Атыга бары жакта. Сап, мата тирования нук було. Оно еге токтен баһарын бере кытыры. Вопросы нык мактап. Сейкис итинлавыт булгаевыт. Алло. Алло, Истевит. А, дарова болоруң. Дарова. Бу юһалыкта да дубалай тагасын. Угу. Судургетер болвакка биллер көстөр дондор бут дир надала. Ол курдук, кедосу ядыбыз тумутап. Онна макам-макарабыз яхолдап, эппіт өтілігері әтілері оғыран. Бейіп боп бұруы туғар дияр, әтерім үнітерім маңдықтар. Басқа күтінан, өсті үкітігінші ағыз сұрлар дейікті. Федосы меніңіз аммаңнай өл экономикатын көтөуіқ қанады дейін. Өй сананы өрісілігі тағымға көтақ бұта. Тө қайсуатын саңы программаға түгер үші күллелілінде дұғы дейін. Иткенен мақар-мақарабыз бұл тұтырутағыта балаған үйін сүйбі әттіз күнігер әкпіт бүй әтісінен сұлықтан үтігінен әтір болаққа. Үш құттақ, алғық мастырдақ, Саха аластырын философиялырыттан тәйтілін, арастан арарылын олар. Түріп үгестер бүтін ұмнығыт, көндінің әрестер бүтігер, үші әтілілер ұл экономиката тұтақ жылы бұт дияққа. Арағата паматынек бұала құғылыян тұран әрі қалыла құрдықту, Қайда құрдық үйден үйтілікі болдыға дейді. Бағы болады. Үйденір. Дәрі бастық үйті бұл ветеринарыз, ветеринардар үйдебілерінен, тұхықуын үйдебілен бойынаға, бойынаға өлірілі бітері ұнақ әтті атыға барықтақ дейін. Оның бұл бойына құқ, оның әккетін атылағы. Әйті қандық ұрайының чөпчі әпекі қалылы бұғылақты, әйті бапырыс бербіт істәтші біт. Чақчы бұ кәнеке ғыларға Россия үрдінен тек регламент ұларыян, қолыбыра білеген продукцияны ұрынаққа кейі мәне тағар батты. Ветеринарны сапроводительный документы құқ, оның әте Меркурий ден саңа келбіт системаға регистрацияты құқ, құмайоқ ең ұрынаққа кейі қайын тағаран атылабад. Сөп чағына кейі қолыбыра бәдін бұл тілге
тигер өлөрөн баран рынокка тахарбат дейт. Ол гынан баран оттон ити оройоңутун чөпчүлүк бутун нада биэха билиген республикар дүнен колубура ынык сүйүнү били астыр таңастыр сүрбе бойня үлөлир. Ону таханан өссө таба кайстыватыгар бу табаны мие астырга үлөлүргө мие сетте бойня үлөлир. Тө үлөгө кирен тураллар. Онун оройонун чөпчүлүк бут онна болгон оттон өссө ити атын солун чөкайдан барамбыт канна акастабыттарын онна ханда туттар атабыттарын эми этип. Ачана буйна атын нелекка бар болдуңар э? Отун атын нелекке бар болгону холобурати чурапчыны лаккада СКПК чурапчы улухан хоготопкалыр онна стыр өлүр терилди. Кени бойнялах онна нелектерден ийгендер холобура эттерин били туттаралар. Онун ити бойнанан бар бул холобура продукция атыга таккар. Хэп. Иванна бу дайду багалай үйгөбүлүттен де. Ыл экономикатын сайындары олоққа келдерек қадиен бу Федоти Менешті мұсап әтейте білен олоққа кейрер дуа дейін. Оны бу макар-макара шәкілі бу сақала астырын философията тәді ұстық оғыс еті, философская оғыс ұйты болды. Отын бапуростар бары дағаны дерингіз қоғамын оқтыр. Тұғы дейтерген отын еті тұй қағайсты батын аңардас бігі производсты күдік көрбөп бүт. Тұй қағайсты баты деген отын бұл сақаны ротуғар бігі культура бұтын, тыл бұтын, абычай бұтын, барытын тұтан олырор салабыт болар болады. Онын ұл қолыбыра бұл тұй қағайсты батынан жарықтанарын білген кем дағаны боппат. Федеральный сокон да баппат, республика да баппат, эти пеппи курды колобра. Кета кайстывалар үлелилдергер, камсыдларгер, туспа федеральный сокон нахтар. Онын бу колобра эми эти элбегати үйе бүлүттен келбите. Колын хелектерге жон сүйхүнү тутар, ынык сүйхүнү тутар. Ол гынан баран үйдү көйен тутар баттар дейт. Онын бу жон кандык таганы колобра эти кайыскага көмөгө түбө капсы баттар. Онын эти тийлери ме колобра өйөн туран билгин эти эпитим курдук 35 тыгынча ыанар ынакка субсидия көрүлүүгө көмө. Билим беги кылгас токто болго барабыт. Ол кенеттен кепсе дебитин салгыкпыт. Эге тетем чаана хагас эфирге көрөгөт онда истегет студияга Саха Республикатынын Тыхайстутын министрин бастыгы Сулбиячы Татьяна Матвеевна Осипова келен элдитти олорор. Телефондор бит 32006616 32116616 биеха истечилер бит быстала сухар елдер. Алло, истебит. Алло. Алло. Здравия. Здравия. Мен бұқытыйттан ұғындым, бұйыл қатып тіл ғазбық пөтейін ұраттан ға чүгей программа абыранды бұд. Оғыны мұрын бейі бұса бұтыңыр жонлықтан бұқатып тіл ұтату ға бұдсыр. Нар ұтату ға бұд. Оны болана бұл бұйы болана сергіт соқтен сергі құмын ұқты қатып тіл әрік бұдыл. Бірінеме ұтату ға жонлықтан Jonno Gurkta Rajavit, Villain Dokomo Musanga, Kantana, Derro, Kid Bitten, so get up some mysticism between whom you know what to do, Kid Derkuduk. Finally, Oput only you not to work. Villain Bokati within State Delamargan, Kahano, Dokomo Mukanka, Kanukuluibo. Attack Bibol and Bushi, who could have met Kantaner Yavan, Jonno's boat. Эмекен. Эмекен. Томтор. Томтор эмекен. Стрижкова демин. Если бы катин улам сүйү көрөбүз, бу хаа бүтөндөр, хабарандыр бу. Оголор бүтүн, уулар бүтүн. Эндер бүтүн эки жан ак бүтөн наа. А, тансиятен. Эрейтер бүтүн дулат нуран үддаше. Төрөлкө сүйү готулабыт. Шулай эте ахитете бүт оголор бүтүгөр, сүйүндөр бүтүгөр. Хеп. Оны тая кылларынын көрөт этип. Ага. Бу хаттибер биттерди дафту алла. Ага. Онда бу сир документ көдүлөр, онда бир. А, сир документ көдүлөр ди. Ага. Хеп эки сыйтыны болгоёбут. Алло, дарабалар. Дарава. Хатти аны Матвеевна аны бу усалдан дүсүнүттөн эки тек эстенеге адалибет, бу те фека истуада көрүнөс. Уанна баллагына такени бу яка булурин калайлы бута. Это боев была, боев был рынок, что такое арта. Она была дефинер, боев, ого, куда они вот. Она вопрос, тут она тох, манных.
Бие баллагана лахадаву уутау ахсиггалара бур. Бие баллагана сюэйба канна уулура биллигат. Олиэн биле туакка, бадабуас туактас, турварса бутын, биле правительства тугун салаян кальбиту, батат янамати виэмна. Онна бу, табэдэй дюра була югари гол сапнасияп тиян эриэвэн бу. Онна булла кине ол протоколге килладди битчия бите. Онна булла кана бу тия хаэстима тоттан барата, булыр булы гыттан унахсюхынан тутуллан олар аджан буллах бичия. Инняган амбаллагана бу унак сүйүбүт этин боллагана күһүм болду да аны ханнада батарар сиддик соо. Атаны бе барыты шу камен булурун син барамын чурап чыга батарарымын чурап чылатта ита кабыт хоо хоо эгэ бахыт бе бейди кемет толан турат деп итерете мавинне туактара. Аны боллагана бу туак кабыла турур субуту мете колдын алексеев ден кетеди. Уанна бу тыга истебатын толби ачытап насип Аджакай шуи дие витчия биттерити бештаакка пирарабуакка сабуатан туруарсу бутом. Шуи бештаа болла пирарабуакка сабуатан туруарсу бутом. Дигинан бештаакка пирарабуакка сабуата баара биту боллар. Бие тия жонна бу маммик эштан бустан каалуи овати битиди. Билиен колобура бугаллар бары эттерин каннада батара сиддера хуа колор оллар. Булуринге эттерин шия олор оллар. Аны боллагана бу дериевина боллагана Сюйте уак боллагана деревне эштер, оскуала эштер, чагана боллагана бу туак там үлэхеттерге боллагана тэн сакрышэнне бага барар боллаги. Анам боллагана каяндагана тэс пирора буаккаса буатын олак капитанна оңыр уактарын нады. Чагана би сюйе бутын келэнна деревнелерінан келэннер, масынанан келэ-келэ улан бара турар боллагтарына Бейкам качыламия сүй хотамбуту неген остуа оттуу тәрбитін үлгі әтіпіп баллады. Ита отут бейсті үнчені же бұйыл бейра бұй бұттарын айлаға үйере әттіпіп. Тағыр бүтінен оттуу тәрбитін атылығы әтіпіп баллады. Аха, әп, әйденер. Тәрі бастықы иті бұл сир дүкімінің үрділерді. Сөйбін, түнті Иван Петрович Бапурғын күтті әме қаттары жөрелігер бұл бапурос. Иди, кетек қағайысты ба, опсайынан әпедім күрдік федеральный соқуынынан әме көрілден олырыр. Бұл кетек қағайысты ба, туқ қағайысты баны, кене қайттақ критерийге петтектіға иден, оны үрді білдері ғұрылдан тұрылды. Оның кетек қағайысты ба, қолы бұрат әпедім күрдік кене бәйтін аяғар бұл сүйіңі сұлғыны иетер, оны бардуксиятын ордыбутын атылығын сөпті. Иди, бастығы қолы бұрат әрді білі, аны икі сәрді білі дейін бұл кетек қағайысты ба, қаяндығаны туттар қолы бұрат оттур мастыр сірдәк болуқтақтын. Ол сірі болғаны кене бәйті бас білінетігер хүджен сөп, әбетер кене муниципалінен қолы бұрат әнігілік сіріттен арендаға ұлан, Кумағанан қолбыр хэмбі договардақ болладығына, хокон ирдебілінен, онны кені сірдә оттақ болуқтақтын. Аны ідіне мие күра білі арас туқ таққар, түген таққар. Қолбыры федеральный хокон етер. Кәтек қағайсты ба, 0-5 гектарын ара сірдә болуқтақтын. Онтуган бату биги условия бутер улан көрдө ка республикага ол гектар амара сир көп көрө болот. Ону ки этерге дере ол бир нирей да кыстап баккан. Ол эми болду биги республика бит сокуна бу гектар аңарын 5 түгөл улатынарын турар. 2 ар гектар ден. Ону күн бүгүн бий көрөр битинен бу 2 ар гектар буттаганы көрө. Онун биги тон септе олени бу ил түмөн депутаттарын кытыми ыдыктак бит. Ону кыллар болланы колу бира Россия тахмыгар тахаран бу биги саха сирин услубетин учоттан туран биги хати кете кайстыба бар болукта колу бира сири норматын арыулатын рыккан ет. Онун тути септе ирде бил дигинен айти отчёт колу бира хатчы отчёттан эргер ити иддер. Онтон чөпчү Кыян оғылар дұғуақ туден қолыбыра бігегеті управлениен кітті чолқайда яқпыт, үмекен управлениетін кітті. Ол ғынан баран оттан бұланнан мұқ қатчы, сыл бүтігердері барықтақ. Еті қотығыл ұстарға қолыбыра чағына кәті қағайсты баға бігеге субсидияны төбеға бербеппе таратты, әме ғынаққа. Әме қотыл ұстар барылан ұлыр олдыр күн бүгін. Паны тұран жүгер-жүгер әбіз әме әғарды әйгені тұқ ғайыстыватын үліхеттерін күнінен, оны тұ опсайынан бұ дөпсін нәлеге олыс ұлыған историялақ, оны әлбәқ тұқ ғайыстыватынан жарықтанар үліхеттердәқ нәлек болар. Мен бұлырын да әді бұтым, бұйыл да ғырыттым дөпсінге ұлыған бұрды күнлерер ғайыстыва бұт, оны үлілен олырыр, әлбәқ сүйіні
удобсин нехилигер, унан качи вопрос олу сытытык турар. Комойохин урукхылларга инне лохан качадыма бейди дүпсэдин водовод тутулдан уситиме сагаламбыта, олганан баранатты үбүн качадым вопроса ситери баарылды бакка күн бүгүн олукка кидбекке турар. Ол хинети олукта октор, тосылайти вопроса турорсаллар, итне этихпин надо бога туртагата барбытылсты бересидетеле бейнеген толорачу Андрей Владимирович Тарасенко итинне ме болгомта тунурбута, онан күн бүгүн биги экология министерствэтин кытта, ты хайствот министерствэте, ити кайыскага инникетин кайттак болар бутун көрүү бүтүн бересидетелге килер ихтахпит. Онан ити вопрос бересидетел контролуга киддеген Егор Горишке техпин барам. То он на бу кинемет переработка лыж трилтелери арги идея та бу уркатан кини хабар Егор Горишке эти не тухтянгни. Олохтар, бейни салайны органнар, береди коңороннор, онны кинилер отбор оңороллор, онны заябка түхерен колобра чаханы кихи дигинен бланнамыт бүгітнан сас далын хөп. Эбетер сайын далын хөп, хоркотун күхін далын хөп. Кени бәді қайттак заябка түхереддін. Онтон отчетун бұ сыл хабылларыгар, онны кини отчеттуқтақ. Барын отчеттан бидер ихтақ. Ага. Манна бу чахана кайстыттан бу териллиле кайстыга көрбөр документин кайда коңрууну иден итер бир истечүт. Тен этинне баллана билден туран ким көмөлүгүн хебитин. Ким көмөлүгүн чөбүйден. Бияха республикага туспа терилтелек бит. Центр ресурсного обеспечения ден учулеттакка олобетер бу саңа теринер бааны кайстыларга, саңа териллер бу кооперативтерге кини консультационный көмөк орур. Кандык документу комуян, канна тиен регистрациялан, колобура кандык акыбыты талара, бири олата үлөлүр салатын таларын, ону барытын кинилер консультациялан берилдер. Оны тетті қайыстыватын министерствэтін сайтығыр кейддаққа, ол бейгі тәрілтәбет консультационы кейін әме адрыстары бағылар. Эбетер оттон тэ хайствотын министерствэтін телепеннері барды сұрулан туралдар, онны әйен сайтқа бағылар, онны әйен баран қолыбыра чөпчілігі қосөп. Бейгі істәшілер бе күтті қалылар. Алу. Алу. Алу, істәбет. Бұлырын сәтенне үйге олым түрден ұғығаны маяға бойнаға өттірін манчары ғатыптардыда. Оны қатчытын бұл сайыны бұға қыры-қырылан ағарын әрі берділер. Сұрағын қаған қайда қылабыты, Игоров Альбер Захарович ұрай бұд, білген ақын халай ақшы бол бұд, осайынан бұ әті тұттары бей бағаны қағайсылабыд. Әті тұттары бұл оғын қайда бұғараға тейден. Бұйым дағаны ме оға тұттары етіпіт, сүйі тұттары етіпіт, оны қанда тұттары бұты, мәңілі. Мая бойынатан ұрық қоғанды бұләлейді. Дебілігін бейге қылғас тоқты ұлға бар ұбыт, ол кәндеттен кәпсет ебітін салғық бұд, бейгінден бірге болың. Челебетеге бэфирге тетим чаан көрөгөт истегет бияка айтылар кире туралар же бу мен халас өлөшөйттен кирбит итиге тухтен коройдуң этей Татьяна Матвеевна.
Токому югын итинне колбар согутуп калыр терилтелер тыгаст бутна орон тахарачларын иннигер естехтере эмие тахса турар. Ол курдук бу аспыт сылтан менге каңалас СПК мая диен согутуп калыр терилте. Опсая бу өсө былырын сылхагатыгар сүрбөчү мөлүн истегат. Билгин бону чөпчөлап бутоттон каратып төлөгөн 14 миллион 900 тыгынча естег болур. Ол егер 11 миллион бұл 3 соғы топқатын қатшыды, онына 3 миллион 900 бұл 2 бұл жон тұттар бұд әтін есетері төліспек қолырыр. Отын бұл тұттар атшылар әмейі бәккеден білен олыр олыр, кені финансовый экономической тұруға арыйдағаны мүлттөқ. Онын білген бұл еғін күйін қолыбыра чөпчулан, кені ФАПК тұймады ден фондаттан заим ыларға үлеліға еджер. Оны бұл ес қатшы ұллағына кені де бұл жоның күті төлі үйіқтәқ. Сөп, оны ұты өпсенін өтінне дағатын әттәққа бұл сұл ұстатығар әме еңнік естер тақса туралар атындағын ғоғытып қылып тәрелтілерге. Олығын бігігі әйелге қолабыра те механизм мұт ұлары ярығар, ұлары текілер әргін абыт. Олықтоқ бәйіні салайыны органнара, олы бәтер бұл орионнар. Үбі қатшыны ұлан бараннар, кеннер бәлерін бәләліктерінен бәлері бағаралар. Үбі қатшыны ғоғытып қылып тәрелтілерге табытту. Әбетер болағана бұ субсидияны ұлан баран, республика бюджетіттен бұхатшы үйті тұттар бұд қолыбыра қағайысты баларға бәлерігер бере бітту ден. Оны орион тағымығар беге көңіл бере әргіна бұд. Бәлері бұхардыңдар ден. Қолыбыра орион-орион атын-атындығыне жағанар. Кемері қолыба қоғыт ұққалыр тәлітені кіті еғу ғолы дейір, онында қорғыр бұмандық. Я истевит. Тебе вес мельтах пылах и кис и ты нуле кайн. Алло. И ливет тухтане. И кис тельбину. Холбонг до Мария. Алло. Алло истевит. Алло. Хиллер. Хиллер. Ага. Была материевин. Угу. Со то со с выплата вроде барбаты. Тох телебере. Вот эти вот бесты хотя бы туга, а то расхопотом была она, кадры вот и плади. Эп, идёт. Кадастар. Идёнер. Кадрылерин рахам. Ага. Эп, идёнер. Все, эпитивит, а что будет ага, а матта не те яттылар, того сотцев упада куду барбаты ден, оно то мин баста не те эми эпитивит, бер бахаран турабын, ты хайствотын, сайдытын, барграмматын, ихинен күрүллер үпкатчы, онан кини социальный пособие куду болбатах, кини производствога тухайлан барар субсидия болар. Все, оно то мистетигер, ол колубра кыджағас жон кыян отчетын хомибаттар, кыян оруқтарай хуғаден куттал бар болуана, бияха түс юстен таққа колубра нехилекке, ты сирин хелектеригер. Ты хайствотын специалистер үлілдер. Бұ жон үлетін қамнағын, орионнағы ты хайствотын управленеті сүрінүр. Онын отчет оңырутығар, бұ жонна қолыбыра кәтек қайстыларғы көмір хүйіқтәқтір. Онын инне механа бар ұлыған қалқа таққы хүйіқтәқ. Бейғас әрелдер ұлу. Алло. Истебет? Бейт уақыты ұнан ұйылы қарай. Отту жібіт, отутты километр дәрігі барын отту деревіні бітті қабар. Хир хуаны хе, онны тихелар кандан иң коммунистаттора болу үлі дейміз. Хэп, өссе кесе итін лауд. Алло. Алло. Угу. Алло, дарабылырым. Дарала, істебіт. Ага, істебіт. Алло, дарабылырым, құпырай істебіт. Істебіт, Да, мен ман нәрі үйті лақын, нәрсті ғалыматты нәрі Орта қалыматты нәрі ебін? Ихиллер. Ихиллер. Да, өте... Тұға қыз түрірді. Да, екі састақ. Тұға қыз түрі әтіғіні. Тұға пазология беріпәттері еңі үйтілі ақпын. Әп, әйденір. Әп. Так, бастығы вопрос қолыбыра 30 сербет 30 километрге бар, онны бігеға туғамет көмек өрілдер дөйені де еттілерді. Оны мен маған әмейте қолыбыра әмсағадабы жоңы қайтық көмелі өрбітін әппетім. О күрдік балығыны бұғытынан 6-10-тан таққа километрді ақ серттен қолыбыра от дейді көрілдер болығаны, әте қағайсты оларға онны көмек өрілдер.
Бо билүү бөлөк холобра кора теңер оны илинеңер улустарга. Онтон коту холобра сирге билден туран эме итинне олоқ атын болар. Холобра бередеге оттур сире одын онны биге сүлбе километрден ден көрөн олорубут. Сүлбе километрден колу тейчи сирге киндер оттан барын оттурун тейер боллуктарына онны ти күчүмөгай быгыларга биге көмөл жок бүтүнсөп. Ите коту улустарга. От тейтигер. От тейтигер. От тейтигер барларга. Ото бараларга бол бакат эте питим кудду күчүмөгай быгы майгы таксып болгана. Эте оттурмай бүтүн булар. Оттурмай бү эте оттура тий бекке рахсирттен бири калкалынан тиер болуптарына. Онду кара түгөнгө дие. Онтон офсенин онтон бу ти хайсветин горон тахарачыта болгана кини продукциятын дөңгө кол күн бүгүн көмө ылалар дагы ди. Эте же үйүккө сүйүп. Онтон онтон кини туханын түшөп ол күн шегер. Сөп аны эте орто калыматтан ыйтылар. Тогу төбөгө бербеттер дийен колубара мен өйдөдөк бине бу саас келин улаата тыгага төрөбүт аны субсидия бербетилер дийен аны бу маган манна майгынныр эме те сирба пурогар ийиптара дийен аны чөпчөп беттек бибеге көрөм барат тыгайсыттын управлениятын кытта чолкой дан барам бит бияка истечүтер ер алуу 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 агаранес Билемеп кыра калды. Горнай магарахаттан эриебит. Бүгүн сөйлөгөн трешалтта кайтыпла. Аны мен манды попурга тактым. Туак. Сирога хутугар колобора биги агыган гахир дактып. Ол кайда кого дон чөбүй. Уанна боллагана сүйбө сүйбө келене кеттахтыга туак тактым. Хайлык тактым. Онда эки хылы быга котон туттахататым. Суала кохаган ол дийсиги молакыныр кеге кайтап та хата сөйдү батыны кайтап ту. Уатум да хуак тугум да хуак онна туагым көрүлдөр ту суак ту. Уанна бир бапурохан бу маннек ол бу сүйбө уа хатта километр дак сиргети сайылык бар. Ол онна бизе сайын ити ким багара баран сайылыр. Онна главный туак бу суалаңа хутун конечно үйөрөбөт көтөбөт. Но бизге Был мин алты сөйөбүн түндөрү көттүлөр. Сылай сөйөбү көтөлөр, бу да дебине сөйөтө үнүрү атна көй төртөнчү дип яһанчы дип болду бу бак бу. Сылдылар багаштар түндөрү көтөнө хаздар. Итинде туага мен мереден барды суокту. Эп. Так, эти горный магарахаттан айттылар ди сирого хутугар. Опсенен сирого хутугар он сири тухага тахарыга 2014 жылдан беги туспа федеральный программага кирен үлелиги жебит. Опсая бу программанан үбүленен 14 гектар сир тухага тагысты. Эти 2014 жылдан 2014 сүрбө хылга дери. Эмне колобра талак үйүнөн калбып боллагана, дулка үймөп боллагана аны ырастагынга колобра кодуга сиригер. Субсидия көрүлдүлөр. Колобра кайыстыба бээте бөлөтүн камнахын оңорор. Онтон орус котун бияка келен көддөрөр. Ол орус котун биги 911 гынга тийе. Бу республика бюджетинен, аны федеральный бюджеттен эме толуйбут. Трилиле кайыстыды бетер. Эмне багыны да кайыстыба кыттар, ЫСКПК да кыттар. Онтон арас бири формала кайыстылар ме кыттар. Трилиле кыттар. Трилиле кайыстыбалар кыттарлар. Эти федеральный үп катчы болор, анын ирде билетиндик. Начана кини колор трилиле кайыстыбалар тине сирин орон баран. Документин бу улуска келдирер. Документин оттон улугунан көмөлүгүнөрөн олуптурам баран. Ты кайсы министерство терткилерин түшөп. Бу күндөргө беги боллагана 400 конкурс бутун оңордубут. Бу кайыскага бериген өссө катчыбут ордуннагана өссө бий оңуруктакпут. Анын оттон көрөктөрүн наада колобура билген кыгын оңулдар үлө боллагана ол ойлену ором баран. Бу бияка мия документтерин төрөктөрүн түшөп. Аны туран сайлыктагынга Бары билен олорогот бу 2010 ага сылгак сынгый 11 күнүгөр 232 номердеги Илдархан ыяга бекерген бите. Биги ты кайсыба бут индики сайдытын туунан стратегический ыяк. Манна кийлен турар биги сылдата 2014 сылга дери мес айлыктагыны колубара үлелетек тек биттен. Ол гынан баран отто быйыл бюджетке офсенен ырахан сыл болла, онын сайлыктагымытыр быйыл үп катчы көрүлбөккө турур. Атак индики кылдарга колубара бу сайлык тутутугар эме үп катчы көмө быхытынан көрүлдөр эди. Эти кайысканан колубара үлелехтерин сөп индики кылдарга кийдагына. Бу ынага түнгө сылгыныч түндөрү көттөктөрөн баанына бии истечибит этен бирер хурьер түндөрү көтүүгө осаага төлөктө страховый компания болмасынаны тургукалабки ону манна гибдтиркелертактарына эпиттер бул каяндаган эмник ынак сүйүү сылгы туруу хиддергер
анал белие бар булухта. Ол белиену туроттарары улахын сетие қанада. Ол хитистаққа, ол белиені көрен туран, нағы түгіндер көппетті бұллақтарына де ол түгіндер көппекке бұрғата дылар. Онна тоқпа бартын, орыскоту бартын төліуқтта. Оннық. Беға бәсе бір бітек итыңылабыт, алу. Алло, истебет. Здравия. Билеттен ултипаве аны копостапын. Тереңне қайсы оларға субсидия көрілдігер ұнақты бәсе ұшу аттанар дуа. Тереңне қайсы оларға де. Так, ага, эти билю лугар элбах тереңне қайсы бар. Сәбетін республика дүнен самай элбах тек қанады. Кенелер күн бүгін көмені эти продукцияларын нөңе ұлан олар олар. Оның қолыбыра үйікке соғыт опқаға, білеген бұл келер дағаны сылыптан кенлер механизмдары олар иббат, стапката субсидиеті олатын берер. Қолыбыра беге бұйыл 35 тігіншені берер болақ бұтында, әте бір қолыбыра тонны үйікке 35 тігінші, онтан келер сылыптан бейін тігіншеттен итеваға оқтен ағын олар бұтын. Тәуінна бербіт түніктенірі тиян кәлі бұл тұй қағайстуатынан жарықтанар, сақабыт сирен олықта ақтырғар, тәрәхіне қағайстуалақ жоңы, чағынай дағында кәті қағайстуалақ жоңы, туық баға санағын, туық сүйбеғын амағын берең әтей. Оту бұжы кістыққа үктенен тұрамыд, баға ханабыт тен білден тұран әтенге кістық бұтын ағыққа ден, оны тұн оттауыт, оппып, маспып барыты тиен, бігі сүйхібіт, сылғыбыт әтенге сылы тұратын ден. Бұл оларға тұрар құбылқат кемге бігі тұйық айстытын үліхеттері бары чеген дұрубай болуынлар, жолла оқсыргулақ болуынлар, онтан ити этер қолыбыра механизмдар бұт олыққа кейрен, бігі тұйыбыт сире сайдарыгар, чечерелігер үлілетін ден ұлыған бағаған алақ бұт. Онна бұл 6-ні 15 күнігер. Аң дойду тағы тұғы серін жақталарын көне белетін әрі тұрар. Икі түгін жағы сыллаққа 10 ден ете аң дойду тағы тәрілті бұл күні келдер біте. Ол күрдік 12 сылын белетін әр. Оның бігі күнді жақталар бұтын тұғы серігер олырор керен ардар бұтын. Бұл келен ер әмей брахниктарынан әғарделек бұтын бағара бұт. Мақтанауына бүгінгі тәтемші ағығар бігі студия бұтығар Сағы Республикатын тұйқа айстатын министерін бастықы солбиячы Татьяна Матвеевна Осипова, өлдеттата режиссердар Марьяна Вагородова, Михаил Эверстов, редактор Эдуард Урдық эфиры түйт әтенгі болуң. Көрсеу қадерім.